Эдуард, цхьа байт яра Ӏаьрбийн, Майя цӀе ю йолуш. Оцу дешнаш тӀехь 20 шо хьалха ас дӀаолуш цхьа илли дара-кх. ХӀетахь Ӏара со даим и Майя мила ю те я бохуш цуьнан ойла еш. Дукхахболчарна и хьанна язйина ю, маца язйина ю, муьлхачу хьолехь язйина ю, хууш хир дац аьлла хета суна, цхьаболчарна хууш там бу. Делахь а тахана хазаза волчунна ца хуучунна хаьара хир ду аьлла. Тахана лаьрна, эца Майях лаьцна, иштта хьоьга дийцийтар дара-кх, хилларг, лелларг истори аьлла. Бакъдерг аьлча, 3000 сов экспонат ю боху хӀокху музей чохь. Уьш ерриге а гайта вайна цхьа шо хан тоьар яц, тахана иштта хӀокху Майях лаьцна передача я кхуьург аьлла хьадаьхкина ду тхо. ТӀаккха, Эдуард, дийцахьа, и Майя муьлхачу къомах яра, и байт муьлхачу хенахь язйина, тӀаккха Ӏаьрбий, эца Майя гергарло, муха гергарло дара, уьш цхьаьнакхетар маца хилла аьлла, иштта доцца цунах лаций. Дийцахьа. И шиъ, и вай культ личность уггар чӀогӀа репрессеш йолаеллачу хенахь дуьйна цига новкъа ваьлла, цига Магадане кхаьчна Ӏаьрби. Майя тӀом чекхболучу шерашкахь кхаьчна, борхӀалгӀачу классехь доьшуш хилла Майя. Бераша школе доьшуш саца а дина, тӀеман гӀирсан снарядаш олу царех, дӀандерг ерг, патарма берг, уьш ечу цехехь балхахь хилла Майя. Царна дийно сарраца болх бича, делкъан яа обед олу-кх, делкъан хӀума яош хилла царна. Дукха хьолахь столовый чу дӀа а гулбелла, цхьаьний яй хӀума юуш очередехь ца латто, и юург хӀора станок тӀе хьайоьхьуш хилла царна. Цхьана сохьтехь и болх сацо йиш йоцу хан хилла и. Ӏаламат чӀогӀа дихкина хилла, цхьа цуьрг а, цкъа кхаллал хӀума а цу заводан кертара ара а, кевнах ара йоккху магуьйтуш лурдаш. 10 шо хан туре кхайкха а дина, чохь дӀатоьхна массанхьа и долуш хилла. Майи ваша а, йиша а, нана а хилла, да тӀам тӀехь хилла. Мацалла кӀел йисина йолчу и шен нанна ша мел меца йисур елахь а, и шен делкъана еллачу юургах ах, котлет санна йолу хӀума, цунах чӀапа а йина и, шен меш юккъе дӀа а лачкъийна, кевнах арайоккхур ю аьлла, йоьдучу хенахь, цуьнан дегӀах хьожуш верчарна я хууш йитинехь а, я хуушехь йитина а тарло и. Цо лелош шега хӀун ду хууш дитина. Ну, бакъду, жӀаьло гучуяьккхина. ТӀаккха и жӀаьло гучуяьккхича, и цуьнгара хьа ца яьккхича, вала а ца ваьлла. Доцца аьлча, и бахьана долуш, 10 шо хан а эцна, Майя а яйгна-кх. Несовершеннолетний йолуш йолу. ЖӀаьлех даьлла зулам бахьана. ЖӀаьлех даьлла зулам ду иза. Магадане кхаьчна и пекъар, зударийн лагершкахь. Ица юккъа дукха хан яьлла, Майя цига чуйоьллина дукха хан яьлла, Казахстане вай арадаьхначу бӀаьстан гурахь ялта чудерзийначул тӀаьхьа, оханаш юккъехь дисина долу кенаш лахьо бакъо луш ца хилла, хӀуьттаренна вай нохчашна. И комбайн дӀайоьдуш, цунна тӀаьххье охуш, буьртигаш бух дахийтархьама, иццал хьашт доцург лелош хилла. Делахь а, и цхьана вай нохчийн йоӀ тоже меца хан хилла, шега долуш долу каранаш чохь лахьа а дина, и оханан тӀера. Ну, ткъех кан баьхьна цо цӀа. И цӀахь буьртигаш схьа а даьхна, цхьа бахьана дан гӀертина хир ю-кх и пекъар. Муха делахь, иза а гучу а даьлла, бригадиро, казах хилла, бригадиро, иштта-иштта кенаш лачкъийна, мотт тоьхна, 10 шо хан тоьхна. Вай нохчийн йоӀ, ЧӀентуьртара ю и, Шаваъ бохуш цӀе а йолуш, Магадане кхаьчна. Тахана вай цхьаболчара дӀакхуьйсуш долу ялта. Дела, цунах отдельно къаьстта цунах къамел дийр дара ваша Адам, цхьана хенахь отношение к еде, и муха хӀун ду аьлча, сан йина а ю и передача. Иза ву Магадане дӀайигна-кх? ХӀа, иза Магадане кхаьчна-кх, как враг народа. И ши йоӀ, и ши йоӀ цхьаьна нисъелла. Тюрьма чу. Юха цу Магаданехь чубоьхкина болу нохчашна, гӀалгӀа, наггахь ван гӀалгӀа хилла цигахь. Царна тосаделла-кх лагере нохчийн йоӀ ялийна аьлла. ГӀазкхи верг, немцо верг, казах верг, баш цецбовлуш ца хилла, нохчийн йоӀ цара билгалдаьлла-кх и. ХӀунда пароход тӀера охьавуссуш волу чувоьллина стаг берда тӀе ког боккхушехь регистраци йо и, мила ву, мичара ву, мичара лагере дӀавохуьйту аьлла. Муха делахь, и цунна гӀо дан деза, и хӀун ду хьовса деза аьлла, Ӏарбияра орцах бевлча, ялх-ворхӀ лагершкахула теллачу эххар йоӀ карийна. Нохчийн йоӀ. Нохчийн йоӀ карийна. Юха йиша шен йиша санна лоруш, цуьнан дола дан гӀиртина, Ӏарбий а гӀоьртина, важа нохчий а гӀиртина цул тӀаьхьа. Юха гӀеххьа иштта цаьрца цхьа жима паргӀат яьллачу меттехь, Шава аьлла-кх, Ӏарбий иштта шен хенара йолуш, ден бахьана доцуш, чувоьллина мечиг хьаша ю шен, иза баккхий зударшна чӀогӀа хьийза ю иза. Цунна хӀун накъосталла далур дара техьа, аьлла, арз дина и Шава Ӏарбига. Дойкар эвлара Ӏайнди бохуш чувоьллина, цхьа накъосталла цуьнан. Цаьршимма хӀу мила ю, хьаялаелла аьлла, хьаялийна и мечиг, шолгӀа свидание вогӀуш хенахь, ший цхьаьний еана хӀара ши дуьхьал, Ӏарбияра. ХӀара ю-кх, хӀара хьийза ю цара иза важа аьлла. Муха делахь, и меттехь дов йовза а йевзина, церан дола а деш, туькмехь, хӀуьйсу, лагерь хьаькамашна цхьа там бина. И ши йоӀ ларъяйтархьама, цу чу шиъ боьрша стаг балха дӀа а эцийтина, ша баш беш, пешнашна дечиг доккхуш ши боьрша стаг дӀаэцахьара аьлла, хала аьлла, хи доккхуш. Хи доккхуш. А коьрта бахьана и ши йоӀ тергале, церан коьртана чо божахь, шаьш де дийр ду хьуна аьлла, иштта и ала аьлла, шайна юкъана ши накъост билгал а ваьккхина, иштта лерга. Кхалу муха делахь, шо даьлла, иштта хан яьллачу меттехь, и шиъ на поселение олу. Хьо лагерь чохь хилча, даже гӀоле а йолуш хуьлу и, на поселенехь хилча, хьо мукъа хиларх, яа хӀума а кхин ерг чувоьллинчарна ло, а кхузахь ахь эхь ца яьккхинарг, вечная мерзлота олу, ша акха кӀайн черташкара хьан ца яккхахь, кхин яа меттиг йолу хала меттиг ма ю иза. Муха делахь, и Сава нохчийн йоӀ ю, цхьалха кху акха махкахь и Ӏалур яц, цхьа йоӀарчо хилли, вай нохчашна юкъахь поселение ваьлла волчарна цхьаьна тоха деза вайша и шиъ. ТӀаккха вайна а атта хир ду, царна а атта хир ду аьлла, и шелахь барт бина, и Самад бохуш волчу шайн юкъа жима гӀоле хан воккха а волчу, цо дегабаам ца байта. Да ван жима хиллехь шена а и ирс хир дара аьлла, цунна дегабаам ца байта, шайла и воккха волушшехь, и йоӀ берта а ялийна, цуьнга маре елла. Юха цуьнца букъ яьлла йолу Майя ма ю цхьаьнга дӀаяла езаш. И оьрсий елахь а, шорта мукъа оьрсий нах белахь а, хӀокху нохчаша барт бина-кх, иза вайн нохчашца цхьаьна дӀанисъян еза. Кхечу къоман нохчий кхузахь вайна яло хир яц, хьалха вай дӀадаха дезаш, дӀа меттиг яц вай аьлла, муха делахь. И шен мешашка хиларе терра, ша бертахь а йоцуш, аша маре ялахь ша реза хир яц, гӀур яц ша аьлла, сразу дуьхьало йина Майас. Вай дика дукха делахь, цо бохург ца дича дер дац вайна аьлла, ИбрехӀим бохуш, 30-х годахь дуьйна дӀа дешна молла ву аьлла, чу ваьлла воккха саг хилла, бухарчу вай нохчий бусурбан дола а деш. Иза а реза а хилла, хӀумма а дац, и мешашка а ю, церан шайн гӀиллакхаш ду. И реза йолччуьнга и яхийтчхьана вай бехказа ду аьлла, иштта барт хилла. Делахь дика ду, эхь харжа. Ну, тхо а долуш барт хила беза. Оха лур ю хьо ахь хаьржинчуьнга дӀа, аьлла хӀокху нохчаша. Ша кхин гена ер яц, ша Алике бен гӀур яц аьлла дуьхьало йина. Алик хӀокху тхан ден цигахь Ӏарбица олуш, Алик олуш хилла чувоьллинчохь массара Алик. Алике бен гӀур яц ша аьлла. Дика харжина. Ӏарбийна дагахь дац и яло аьлла. ХӀунда аьлла, кхул доьналла долуш, кхул баккхийнаш, хьалхе дуьйна чубоьхкинарш, Ӏарбийн жима волехь а волуш, экспедитор балхьа а волуш ву цу хенахь. Кхечу юьрта а, кхечу базашка а аравала а йиш йолуш ву. Вуьш ма бац цхьанхьа баха а йиш йолуш. Цундела Ӏарбийн баш цунах дог дохуш ца хилла. Делахь хӀокхо и аьлча, муха дара иштта? Ӏарбийн нисъелла-кх и Майя. Харжа хууш хилла. Алике бен гӀур яц ша аьлча. ТӀаккха муха делахь поселенехь, и шава ара цара пристанехь квартира а лаьцна, юх-юххехь Ӏийна уьш. Цхьа жима паргӀато яллалц. Сталин уьш кхелхинчул тӀаьхьа, паргӀато евллачул тӀаьхьа, вообще баттахь цкъа бен отметка а ца еш, шайн цигахь балха баха а йиш йолуш, иштта паргӀато яьлла церан. Муха делахь, и Майас чӀогӀа дола а деш, терго а еш, йоху хӀума а, маса ду уьш, Ӏуналла а деш, лелийна Ӏарби, ма-дарра ала деза. Ӏарби даг чувоьллина велахь а, хӀокху паргӀат арахь волуш санна адамах тешаш, хӀуъу тешнабехк барх и хир бу аьлла дагахь доцуш адамах тешаш волу дела, и ларвеш хилла Майас, массуьйттаза берккал вуьйр волуш волчу нисделлачу меттехь кӀелхьарваьккхина цо. Ур-аттал и цуьнан герз карахь шайн керта бохуш волу къуй вижинчуьра Ӏарби сама ца воккхуш, Ӏарби хӀинца музей чохь йолу и топ эцна. И топ тоьхна, цхьаъ гена ваьлча, Лайла хӀо дӀаваха а ца велла, тхо топ хеттиг, Лайла гӀо ду-кх, ло хуьлу арахь. Иза Лайла хӀо кхин дӀаваха а ца, кӀел вахана, Ӏуьйранна велла карийна. ХӀара вен бохуш зуламхой хилла? И цуьнца хилла ван къу, хӀара шен ранить вина волу накъост кӀелхьарваккха гӀерташ, гена ца ваьлла. Майи Ӏарби тӀекхиъна цаьрга. И санна шиъ меттиг тӀе а нисъелла, Майя накъосталла дина. ЦӀа еана, ший цӀа деана и шиъ. Поселение хан ца кхаьчна, 1957 году со цӀа валий, цхьа шо ах шо хьалха Ӏарби, Майи хӀокху гӀали хьадеана. Казахстанехь поселение волуш шен доьзал тхуна тӀе ван бакъо яцара цуьнан. И вай дуьххьал кхуза гӀалади тӀе хьабохкуьйтуш болу, республика юхакхуллуш бохкуьйтуш болу нах а тоьхна. Димаев Ӏумар а хилла, Татаев Ваха а хилла, борбо писатель Хамидов а хилла, хӀара тхан да а, иштта хьабаьхкина-кх уьш. Со это девятый класс, Жезказгане доьшуш ву. 10-й класс чекхъяьлча бен, со гӀали тӀе хьа а ца веана. Со гӀали тӀе хьавеанчу хенахь Майя Ӏарбица яцара. И цаьршинна дӀасакъаста дезна хилла. ХӀунда аьлча тхан нана а цхьа Делан аьтто хилла дийна цӀа еана Казахстанера. Ӏарбийна тхан нана кхелхина моьттуш хилла, а тхан нанна муххале а хилла, тхан да вийна бохуш, расстрел, радиошо кхайкха ма дина, расстрелять вина. И юьхьиг йийцахь, и Сибрех буьгучу хенахь шун нана поездера охьаяккхар, Сибрех йийна моьттуш тардалар, и жимма цунах лаьцна дийцахь. Тхан дена муха делахь, цул тӀаьхьа нохчий тӀам чекхбаьллачул тӀаьхьа, плену хилла бохурш, ва кхидерг, кхиверг нохчий кхин а тӀе ма кхаьчна. Казахстане лецнаш Магадане кхаьчна, муха делахь, хабар кхаьчна тхан дега. ХӀун хабар ду аьлча, вай дӀадуьгучу хенахь суна а дагадогӀу, со депортаци вагон, салташ лелийнарг, и мацалла, поезд, ша дерг и дагадогӀу суна, даже книги тӀехь «Если б не то утро» бохуш цхьа книга ю аса араяккха. Цу тӀехь ду и яздина. Тхан нана, виъ ваша, нана, да, цхьаьний болуш, хӀорш цхьана вагон тӀехь нисбелла, со совершенно кхечу вагон тӀехь нисделла, хӀунда аьлча вай арадохучу Ӏуьйра со нехан уьйтӀа берашца ловза, нехан уьйтӀа нисвелча, и хӀусам Студебеккера керта а еана, дӀабуьгуш тӀебуттучу хенахь, Студебеккер юха кеха ара йолчу хенахь, со а церан ву моьттуш, салташ со а вахьа а ваьхьна, иза нехан Студебеккер чу кхоьссина. ДӀасакъаьстина-кх шайн тӀаккха? ТӀаккха къаьстина, тхан нана со дехош хир ву бохуш, тхан дехой со нана волчохь хир ву бохуш Ӏийна. И дерриге а доццу дечу 13 шарахь я деца а, ненаца а воцуш, цхьа Делан аьтто хилла, дика-дикачу нахаца нисваларна бахьана долуш, со могуш-маьрша цӀа веана хӀокху. Тхан да Мая хьадеанчул тӀаьхьа цхьа шо, ах шо даьлча веана со. ТӀаккха дӀадоьлхучу хенахь, магу тиф, холера, чума, хӀокху дуьненан цомгуш дукха адам охьадоссадора, дукха адам некъан ла а лой, Волгограде кхаччахьана дуьйна дӀа, Казахстан дӀакхаччалц, и массо а станцешкахь 10-15 тхо цхьаьна долу эшелон тӀера, иццал охьавоьссуш эшелонаш, 57 эшелон ара ма даьхна нохчий. И 57 эшелон тӀера пхи букъане охьавижа мел адам некъа тӀехь дуьсу делла. Иштта иза метте санитаркаш уьш чу богӀуш хилла проверке. Цомгушниг охьавоккхуш хилла, веллиг охьавоккхуш хилла. ТӀаккха муха до и тхан ненах барк кхетта, хӀара а цомгуш ю, хӀокхунна холера ю аьлла, Казахстане Шакай станци бохуш цхьа меттиг ю, цига дӀакхачале, Аксарайск бохуш со цхьа станцешкахь тхан нана охьайоссийна. Дан хӀума а дац, я вешин дан орца дац, ден а, ненан а дац, охьаваьккхина, охьаяьккхина. Кхало дӀахьаьжча, цхьа а тиф ца хилла, кхунна цхьа а хӀума ца хилла, цуьнан чӀабарш бахьана долуш. ХӀокхул еха томми пхьаьрш санна олу-кх вай нохчий, кӀажаш хьаша а хьошуш, иццал нисъелла чӀабарш, даже хӀинца йоккхалчу къанъелча а юха хьалаяьлла чӀабарш яра тхан ненан. Меш. Ца кхечарна меш. Меш, и меш бахьана долуш. ХӀунда аьлча оьрсий кечбеш болу коьрта кур оцунах. ХӀинца хӀу туьканашкахь массо а тайпа ма бу коьртахь йолуш йолу парикаш. ХӀетахь ца хилла парикаш. ХӀетахь искусственный хӀума а яа яцара. Белча елахь а, дийна болуш ша наха шайн юургах мечашна шайн меш йохкар, нохчаша шега чӀабарш йохкар, мацалла, мечашна эцара уьш. И ши чӀаба бахьана долуш тхан нана маха тоьхна делахь, муха делахь, корта а беш, цхьацца чӀаба шаьшшина юьтуш, и шина мечашкано морги чу кхоьссина, ялийта. Ялийта. Цхьа а теш ма вац, цомгуш ю аьлла, дӀа ма даьлла иза. Иза морг чохь шолгӀачу гена доццуш хӀокхуьнан вежарий, да а, нана а гена доццуш, дукха цхьа я 5-6 сахьт даьлча, Шакай дӀакхаьчча, охьабоссийна. Хьала а шен йиша, Цомгуш ю, елла хир ю, аьлла, кхуьнан ши ваша веана, казахера салаз а яьккхина шина говрахь, кӀегар веана, через день и цара охьайоссийна йолу станцина шайн дакъа хьада дӀайолу. ХӀокху бухарчу казахера цхьа жима меттахвала де долчу нохчашка аша каш даккхахьара, иза важа дакъа хьада вара, ваха а вахана. Муха делахь, иза говраш елча казахо шен тулуп а елла и шина вешига. Вот, тӀаккха эрз цӀовбелла, берзалой хилира, хьо юьртара ара ма ваьлла и меттигашкахь. А эрза а цӀа латийна, цӀе хӀума ваьлча, и борз къахкара. Адам ша дотта дуьту, и говрех беждина, беждина тӀелатара борз. И ца хилийта, в общем, и шайн тулуп а йохьуш, иза метте а бахана, шайн йиш лехча, муха делахь, иштта цхьана цӀа чохь са а доцуш, уже беллачу наха юкъахь ма ю и. ХӀокхара дакъа ду аьлла, шайн салаз тӀе а дина, и тулуп тӀе а тесна, юха некъ бина 5-6 сахьтехь. ДӀабоьлху шайн кешнашка, даьккхина хир долу кешнаш чу бахана уьш, кхин чу а ца юьллуш. Лийчой, марчой боху, и дуьйцу хан яц и. Кхалу каш чу кховдийча, иза казах шен говрашна тӀехь ма веаний, иза казахо, шен тулуп хьаяккхара, тулуп каш дӀаюлла моьттуш, и тулуп хьаозийна, хьаозийча шен корта хьалха а болуш дӀайоьдуш йолу тхан нанас ши бӀаьрг биллина-кх. ХӀаъ, и тулупо йохйина. Иза некъахула хьакхаьчна лелий ден. Иза метте, хӀара дийна ма ю аьлла, иштта дийна йисна. Ну, и хабар, елла аьлла, даьржина долу хабар, в конце концов, Магадане дӀакхаьчна-кх тхан дега. Ӏарбега дӀакхаьчна и хабар. Иштта и дийна йисна. Отец кхуза хьабаьхкича, 57-м яра-кх вай, хьабаьхкича, тхан да дийна ву, тхан нана и расстрелять вина моьттуш волу. Иштта елла моьттуш, тхан дена моьттуш, тхан нана а дийна ю. ХӀинца хӀара Майя а ю. ХӀинца муха хӀун хуьлу, хӀун дан деза? Юкъаметте со а ву. Тхан ден йишас, зударш а, гергарчара а и мечашка дӀаяхийта еза. Хьан кӀентан нана дийна ю, шу цхьаьна нисдан деза бохуш, амал гӀаддайина, амал гӀаддайина. ЦӀа даьхкинчул. ЦӀа даьхкинчул тӀаьхьа. Цунах кхета а кхеташ, баккъала а иштта кхолламца иштта нисделлий хууш, я Ӏарбийн бехк, я тхан ненан бехк боций хууш йолчу Майя а йоьхна ю. Майя ша букъ юьтур ву хьо, хьайн семьяца, хьайн кӀантаца, я ша дӀайоьду аьлла. Иштта дӀасаца къаста дезаш нисделла. ТӀаккха хӀинца и байт хӀара дӀаяханчул И байт дӀаяханчул тӀаьхьа, и кхелханчул тӀаьхьа, отец кхелханчул тӀаьхьа гучуяьлла ю уьш. Байт. Нана а йолуш, яздина ю, наверное, бойгӀар доцуш. И кхелханчул тӀаьхьа ялх-ворхӀ карийна суна тхо байгӀар доцуш, шен йишин Тамарин яздиний, хӀокхунна яздиний, соьга дина весетий, и кхелханчул тӀаьхьа цуьнан бумажка чохь карийна ду оха. «Лар ца дина ирс» аьлла ю цуьнан нохчийн маттахь. Оьрсийн маттахь «Улетело счастье, воробей» аьлла поэма ю. Москвахь перевод дина, чӀогӀа лелайо иза. Имаев Тапас пекъаро чӀогӀа дерг дагахь хаьа иза. ТӀаккха юха шу барт Майя, ой, Майя дӀаяхна, не хочешь, не хочешь, тхан нана нехан цӀен тӀехь хилла йолуш срочно йита а йитина, важа хӀара маре яхна, тоже кхетта а. Иза а кхетта иза. В общем, юха тхан дас тхан нана хьаялийна, хьаялийча, со а хьа а веана, тхо вовшахкхетта. Нисса цхьа бутт, ах бутт даьлча, и кхелхар-кх. Шу барт ца бохийта, шу цхьаьнакхетар ирсе хилийта, шу марзо хилийта. Шена эшам хилахь, дӀаяхна-кх и? ДӀаяхна. ТӀаьххьара наха дуьйцу вокзалехь йоьлху бара. Вот Эдинка приехал бы, он бы меня защитил, бахара боху. Ю ас тӀом болчу хенахь дийцира хьоьга. Беженцаш орцах яьлла пекъар, ма Горький дуьйна дӀа уже йоккха ма ю, 50 шо хан яьллачул тӀаьхьа орцах яьлла дагиъна. Суна а тхан нанна дийна делахь, тхо дӀадига безам болуш, кӀелхьардаха беза моьттуш, вай тӀом болчу хенахь тӀаьххьара Минводе кхаччалц схьаеана, Минводехь салташка документ, куда едешь, из вож аьлла гучаьлча. Ица метте ица салташ мелхо етта а йиттина. ХӀокху дуьнен тӀехь юьхьӀаьржа а хӀоттийна, юха ерзийна, схьа ца яийтина. Нисса бутт балале, и делахь, кхин бахьана делахь, Майя а кхелхина. Ас и «Жди меня» передача, да, вадак, цхьа жима хьалххе. Дагахь дара суна и лох, дагахь дара, даим дагахь дара бакъ, и къинтӀера яккха. Тхайн дена хьалха, ден метта къинтӀера яккха, тхан нанан бехк бацара. Ну, ца нисделира, и кхелхинчул тӀаьхьа бен. Суна хаа ца хиира, и кхелхина, и орцах яьлла, ялли ца хиира, иштта дисара-кх. Эдуард, хӀинца эцу музей чу а дахана, Майяс, Ӏаьрбис йина цхьа альбом ю бохуш вара кхо. КхидӀа чу а дахана, хӀокхунах лаьцна жимма къамел дойла доккху вай. Да. Эдуард, Ӏаьрбисай Майяс кечйина альбом ю элира-кх ахь. Ю. И хьуна хьалха ерг. Дера ю, хӀара пластинкаш церан хилла ю. Иштта жимма и альбом хьа а воьлуш, цунах жимма ахь истори йийцича. ХӀара альбом где-то с 1949 по 52 год хилла ю. Уггар вай пачхьалкхехь меца хан ю, тюрьмахь тем более. Тюрьмахь дукха дерг, хӀета аьлча адам тешар дац, но мне точное доказательство, нах дуьйцу тоьшалла деш, бестан болу, пайдехь боцу Магадана чубоьхку болу баккхий нах тешам бехкача, цхьа подземный чу а бохуьйтий, замораживали, а потом потихоньку юучу хӀуманах тӀе а тухуш, людьми кормили сторожевых офицерских собак, охранников, схьалеш лучу хенахь. Иццал хала хан йолчу хенахь, вроде бы, хӀара альбом ечу хенахь, кхуза ерг кхаьзна котам я цхьа чӀара, я хьанна хаьа суна, кхидолу юкъахь тоха мегар ма дара сурт меттиг. А он нет, цу хенахь Пушкина. ХӀара цо ша латийна доху альбом тӀе. Пушкин, го. И даже здесь, на этой стороне, старик Державин нас заметил и в гроб сходя благословил, бохуш, Пушкин ша язйина стихотворение ю. ХӀара лицеяхь экзамен луш Пушкин ву, а это Державин принимает у него экзамены. Где-то в Магадане Арби нашёл вот журнал, цу тӀера хьа а даьккхина, кху тӀе латийна. Видишь, на вечный, даже вот одна эта обложка может говорить о мужестве, о смелости, о настойчивости, дуьйцу, цхьа доьналла хилар билгало ю и. Иццал хала заман йолушехь суьрташ, альбом йина, и церан ойла хилла-кх. Тюрьма чохь хан яьккхича, цӀа ван бакъо йоцуш статьяш ю церан. ХӀорш цуьнан Магадан цуьнан чубоьхкина. ХӀара Алиев Ваха бохуш гӀалатахь проспект ю кхуьнан цӀарах. Участник войны ву хӀара. Шен 14 шо доцуш шен тӀам, цӀера вада а вета, тӀам тӀехь бина. И тӀам тӀехь, и чекх баллалц тӀом бина иза Вахас. ХӀетте цхьа бахьана а карийна, вай арадахча Сталине, уьш ара хӀунда баьхна, нохчий ша верг тӀам тӀехь ма бу, а семьи его выслали из вож аьлла, кехат яздина хӀокхо жима волушехь. участник ву, Мовлад виса этого полка, как сын полка, тӀом бина ву хӀара. Сталин, и соьгахь ду и кехат. Сталин кхин доьху болуш, расстрелять аьлла, шен куьйга тӀе а яздина. Иццал нагло шега бехк баьккхина волу салтичуьнга. Расстрелять. Делахь хӀокхо бохуш болу кхуьнан командир, скажем, Жуков масала, Чуйков бохуш, Брикель бохуш, бу Герой Советского Союза, командиры полка Отечественной войны. Царна вовшах саьрца тӀом бина ву хӀара. Расстрелять аьлла Сталин приказ хилча, и ца вуьйр дан а ма дац. Делахь а пошёл, вот этот Чуйков пошёл на риск. Мовладе боху цо, Висаитов Мовлад. Мовлад Алирович, вот такое дело. Спрячь мальчика, а я его расстреляю. Ну, понятно. Мовлад шен полке дӀа а оьций, как сын полка, вай тӀом чекхбаллалц ларвеш лелийна, и всё-таки тӀом чекхбаьлча, цӀа кхачале, цӀа вогӀуш лаьттачохь мотт тоьхна, он живой, приказ Сталина не выполнен аьлла, хьа а лаьцна, 10 шо хан тоьхна Магадане дӀавахийтина и кӀант. И там Ӏарбий царна нисвелла. 9 шарахь Магадане Ӏийна. ХӀорш Магадане даьхна, и суьрташ хьаькамаш. ТӀаккха, ну, Майа суьрташ да дуй хӀокху тӀехь? Хьая? Майа суьрташ? Майа суьрташ, вот Майя. «Улетела счастье, воробей» бохуш, хӀокхунах лаьцна поэма Ӏарбис яьккхина. ХӀара дӀа ца гӀийча а ца йолуш, тхан нана хьа ца ялийча а ца йолуш, дан хӀума а доцуш, оказался вот среди двух этих очень уважаемых. Цу шиннах вала а йиш йоцуш, цхьаъ бен ца къастийта а йиш йоцуш, холчу хӀоьттина ю и. Холчу хӀоьттина ву. Майа а хӀоьттина холчу, хӀара а хӀоьттина, тхан нана а хӀоьттина. И вот так иштта нисделла-кх дуьнен чу. Майа кхетта-кх цу гӀуллакхах. И вай уьйтӀахь дийца а дийцира, и Майа Ӏедо-Хьаьжин, вай маттахь аьлча, десте хилла ю. Десте ю. ХӀаъ. ТӀаккха цуьнгара беркатий, цуьнгара хилла дика белхаш и вай уьйтӀахь дийцира, Ӏедо-Хьаьжа. Хаза альбом ю-кх хӀара. Терго еш. Хаза нехан санна. ХӀара а Майа ю. ХӀара машенка ю Майгахь ерг, хӀара гонах, тахана кху чохь ю. ХӀокху музей чохь кхаьршиннах, кхаьршина чохь Ӏарбех, хӀокху тхан доьзалх, Мамакаевх, доьзалг бен хӀокху чохь цхьа а хӀума дац. Вот Майа. Вот вайшимма хьоьга йийцина йолу йоӀ Шаваъ. Самадди Шаваъ бо. Магадане Майца чу йоьллина хилла. ХӀорш Магаданера, хӀорш Магаданера, хӀара ИбрехӀим бохуш, 30-х годах чу йоьллина ИбрехӀим молла ву и, цигахь кхелхина. Хьайна ю хӀара а Майа отец. ХӀара а Майа отец. ХӀара а Самадди Шаваъ, хӀара шиъ зудий майрий ду. ХӀинца ший доцуш ду. Юха яккхийта. Ший доцуш ду иза. Ӏарби ву? Майа ю. Майа ю. Ӏарби кхалха ши де хьалха даьккхина ду хӀара сурт, Нажи-Юрт воьдучу некъахь. Таксисто. ХӀара сурт ду, дуй? ХӀаъ. Таксисто шен машен чохь верг Ӏарби вуьй хиъча, догӀу автопаркехь Ӏарби вигина ша аьлла, шех тешар бац, сурт даккхийтахьа вай аьлла. Шоферо Нажи-Юрт чу дуьйлли некъа тӀехь даккхийтина ду и сурт. Боккха безам бу, боккха безам. ХӀара сой Абу Зари Ӏарбид. Ну, иштта ду. ХӀорш вай писательш, гӀалгӀай. И машинка Майас лелийна машинка юй? И машинка Майас лелийна машинка ю. И. Ну, боккха безам бу. ХӀара Майа ПР. Майя ю хӀоккхахь. Ши тхан нана и дийна йолчу хенахь, суна даьӀна лаар, Майя лаха лаар суна. Цо лелийна отец лар вара, и суна хаьара. И обстановках кхетара со. Со тхан дех кхуза царна тӀекхачале, со тӀекхачале дӀагӀийтина хӀара. Бакъду, со тӀекхаьчча яра, аса йогӀуьйтур яцара. Дика ду, тхан нене аьлла, Хьулимат, дика ду. Со хӀара вайца Ӏийр ю хьуна, хьоьца цхьаьний ца Ӏах лулахь аьлла, ну, иццал тхан дала ларвина. Хьо сан нана елахь, ахчал дукха лар ма вина хӀокхо иза. Хьуна ма ларвина кхо и аьлла, иштта дӀа бехк баьккхина, ас хӀуъа дира сацо дара. ХӀокхо ша дӀайоьдучу хенахь, гӀали чохь мукъане а йитахь ша аьлла тхан дега. ГӀали чохь хӀара йитча, тӀегӀертар йолу дера, хьо тхан нанна лууш ца хилла-кх иза. Адам, ас хьоьга элира, иштта ларбан чу боьхкийтина, ши нохчи хилла, и ши йоӀ лар яьлла. ХӀорш бу хьуна уьш. Уьш бу буй? ХӀорш, хӀорш. ХӀетахь тхан дега мукъа ваккхахьара тхойшинна метта кхин ваийтахьара аьлла, цара ши яздина, тюрьма чу арадаьхна кехаташ ду уьш. Хьажа, хьажа. И шиъ мукъа йолчу хенахь, ши шиъ мукъа вер ву аьлла. БархӀ баттахь, шайн хан чекхъяьллашехь, и шиъ мукъа яллалц бохуш, тюрьма чохь Ӏийна и шиъ. Эдуард, Дела реза хуьлийла, хазне санна, хаза дийцарш, хилларш, истори йийци ахь тахана. Тахана Майях лаьцна дийцан бен вай хан ца тоьи, тӀаккха и хазнех санна хаза дийцар дара, тӀаккха махкахошна цхьаболчарна ца хезна хила мега. Ца хезна хила мега. ТӀаккха докъаза хӀу йоцучу адам ца кхета а мега. Ца кхета, дӀаяхьалахь мечашка, хӀу ду иза, иза важа бу, эр ма ду, ца вожа, ца муьлхачу хьолехь уьш цхьаьнакхетта ахь до уьйтӀахь дийцира. Цунна Дала цунна юхахь нисдина беркате адам хилла. ТӀаккха и муьлххачу къомах хиларх а, вайна гергахь, Далла гергахь а адамалла хилар а, цуьнан тешаме хилар, и ду вайна ган дезаш дерг. Бакъ ду. ТӀаккха Дела реза хуьлийла, хӀетахь цара Ӏаьрбийн орцах мел ваьллачунна, тӀаккха Ӏаьрбех дог лозуш мел хиллачунна, хала хенаш хилла уьш бакъалла, вай тахана ма и дийцчахьана довла, и хала хенаш муха хилла, ахь цхьа дош бен ца аьллахь, ахь хьалха ма-аллара, расстрелять бохуш хенаш хилла уьш. ТӀаккха бепиг юхку, кӀен буьртиг тӀехула ахь чуйоьллина яра бохуш йолу, ахь гайтина йолу и йоӀ, мел хала хенаш хилла, эцу хала хенаш чохь шен са а ца кхоош, эцу Маяс цунна юххе дӀа а хӀоьттина, цуьнан дахарехь, цуьнан йоккха накъост хилла чекхъяьлла ю, вай цунна баркалла баха дезаш ду-кх даимна. Тхан нанас ша цомгуш хилча, хьанех мел мух делахь а, тхан нанна а моттара-кх ша бахьанехь Ӏарби, Майи дӀакъаьстира. Моттало-кх и. Иштта обстановка. ХӀумма а дацара-кх мечашка елахь а, къинтӀера йоккхур яра ша, лахахь и, элира тхан нанас. Цомгуш яра, бакъ ду кхунна. Ше. Эмгари лахахь ше, элира. Хьурмат, хьуна хазахетар дацахь, лахий вай шиммо аьлла. Иштта ма, ждимия цига Москва дӀа а вахана, чӀогӀа талла а телла. Карийра, кхелхина а хилла, иштта телхара-кх, делахь Майа йоӀ а, доьзал а, цуьнан бер бераш, иштта, уьш-м карийра тхуна, ну, Майа ца карийра. Тхан нанна чӀогӀа новкъа деара-кх и суна елла аьлла. ТӀе ца кхиъна. Дела реза хуьлийла цунна, Дала сий дойла цунна. Эдуард, Дела реза хуьлийла хьуна, массарна хаза, Адам, шул хаза дийцар ду, хаза, кхунна бала а кхаьчна. Хьанех девлла лелла-кх шу, Дела реза хуьлда шу. Тхо ма юха а догӀур ду. Дуьйла. Тахана хӀара передача вай йоьрзайойту, Дала диканехь цхьаьна тухийла вай. Амин. Дала аьтту бойла шу, Дела реза хуьлийла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Амин. Марша Ӏайла, марша Ӏайла, вовшашна вай кхигур дац. Соьха хьоьха бехке хилар хан елча де хуур дац. Вовшех вайна бала хилла, дикка зама елла хир. Верзар вац сан екъах тилла, тиха диъчу мир духи. Вовшех вайна бала хилла, дикка зама елла хир. Верзар вац сан екъах тилла, тиха диъчу мир духи.